أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة القرآن، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق، صلوا على رسولنا محمد، صلوا على قرة أعيننا محمد، اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد بعدد كل داء ودواء، وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد. كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان، وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله، عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على رسولنا محمد حتى لا تبقى صلاة. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بعدد كل داء ودواء، وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد. كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. اللهم عاملنا بما أنت أهله، ولا تعاملنا بما نحن أهله. اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين، واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار، واجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار. اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار، واجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار. رب زدني علما وألحقني بالصالحين. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم رب إني لا أحصي ثناء عليك، فأنت كما أثنيت على نفسك، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وذكر بالقرآن من يخاف وعيد، وأما بنعمة ربك فحدث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. إمام بخاري'nin sahihini okumaya devam ediyorduk. Sahih'in Zulümler adlı bölümündeyiz. Sona yaklaştık bu bölümün. Bab başlığımız şöyle: Bâbu men katele dûne mâlihi. Malı uğrunda savaşan kimse. Malını muhafaza etmek, korumak için, başkalarının gaspını önlemek için. حدثنا عبد الله بن يزيد بس عبد الله بن يزيد أنطى حدثنا سعيد بس سعيد أنطى هو ابن أبي أيوب kendisi ابن أبي أيوبtur قال dedi ki حدثني أبو الأسود بنا أبو الأسود أنطى وعن عكرمة بين عكرمة عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عبد الله بن عمرو'dan Allah kendisinden razı olsun قال dedi ki سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول نبي صلى الله عليه وسلم şöyle derken işittim من قتل دون ماله فهو شهيد. Kim malı uğrunda katledilirse artık o şehittir. Evet, rivayet böyle. Malını muhafaza etmek için çatışmaya giren, savaşan kimsenin de Allah yolunda şehit olacağını. Çünkü Cenab-ı Hak bunları tahrim etti. Kimse kimsenin malına, canına, ırzına, aklına, yediğine, içtiğine tasallut edemez. Böylece onları kendi kullarına dönüştüremez. Ta yan kesiciye varıncaya kadar kişinin malından ötürü gaspa uğraması söz konusudur. Ancak Allah'ın elçisi müdafaayı telkin ediyor. Boyun eğmemeyi. Çünkü insanlar boyun eğerlerse bu kez yan kesiciler çoğalır. Yani o kişi kendi canını düşünüp böyle yapar, öteki öyle yapar.
Mafya da gücünü buradan alıyor. İnsanların emniyet duygularının üzerinden kuruyor düzenini. Bir bakmışsın ellerinde çok fazla silah da yok ama herkesi korkutmuşlar. Ancak Resulullah'ın dediği gibi olursa bir kişi malına kasteden kimselere karşı daha oracıkta kendisi müdafi olursa o zaman bu iş önlenir. Bir iki böyle girişimde bulunurlar. Bakarlar ki insanlar yalnız da olsalar, tek başına da kalsalar böyle bir şeye boyun eğmiyorlar. O zaman da bunların sayısı azalır. Buradan para yok diyerekten, buradan bir şey çıkmıyor diyerekten başka mecralara yönelirler. Dolayısıyla malı uğrunda kişinin mücadele verip savaşması gereklidir denilebilir hadisten bu anlaşılıyor. 2348 nolu hadis. Böylece okumuş olduk. Gelelim sıradaki hadisimize. Bab başlığı altındaki yegane hadis buymuş. Sıradaki bab başlığımız babu izâ kesara kasaten ev şey'en li gayrihi. Bir başkasının çanağını, kabını, çömleğini neyse kırmak yahut başka bir şeysini kırmak diye bab başlığı atmış İmam Buhari. Haddesena Musaddedun, bize Musadded anlattı. Haddesena Yahya, bize Yahya anlattı. Yahya bin Sa'id'in, Yahya bin Sa'id. An Humeyd'in, o da Humeyd'den. An Enes'in radıyallahu anhu, o da Enes'ten. Allah kendisinden razı olsun. اَنَّ النَّبِيَّ صَلَّ اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin كَانَ عِنْدَ بَعْضِ نِسَائِهِ bazı kadınlarının yanında olduğunu muhtemelen evler Resulullah hanelerinden bir tanesinde eşlerinden birinin yanında belki yanında başkaları da var, diğer eşlerinden kimseler de var. Bilemiyoruz. Çoğul çünkü kâne'inde bâdı nisâihi. Bazı kadınlarının yanındaydı. فَاَرْسَلَتْ اِحْدَى اُمَّهَاتِ الْمُؤْمِنِينَ Müminlerin annelerinden bir tanesi, orada olmayan bir tanesi. Güzel bir fikir düşünüp bunlara yiyecek hazırlayıp göndermiş. Ferselet gönderdi. İhda ummahatil müminin, müminin annelerinden bir tanesi. Ma'a khadimin, bir hizmetçiyle beraber. Bir kasaatin fiha ta'amun. Bir kasa göndermiş. O da böyle çanak gibi bir şey, kap yani. Büyükçe bir tabak vesaire gibi bir şey. İçinde yiyecek varmış. Fa darabet. Eliyle ona vurdu. Bi yediha. Eliyle ona vurdu. Fe keseratil kasate. Ve böylece çanağı kırdı. Tabii kim bunu yaptı? Resulullah değil. Fiil dişi. Dolayısıyla oradaki annelerimizden bir tanesi yaptı bunu. Yani kendisi annelerimizin bir kısmını misafir etmişken ve Resulullah da misafir olarak gelmişken diğer taraftan annelerimizden birinin kalkıp yemek göndermesini doğru bulmamış. Bunun hangi annemiz olduğu konusunda müfessir şeyler, şarihler ipucu veriyorlar.
bunun annemiz Ayşe olduğunu. Dolayısıyla Hazreti Ayşe gönderilen bu yemeği eliyle vurup kırmış. Fekeseratil kasate. Niye kızdı acaba? Bilmiyorum. Acaba işgüzarlık olarak mı gördü diğer annemizin yemek göndermesini? Burada yemek yok mu ki falan diye mi düşündü, bilemiyorum. Yanlışlıkla olamaz mı? He? Yok, vurmuş kırmış. Kıskançlık olamaz mı? He he. Kıskançlık. Herhalde. Kıskançlık olabilir de hani daha somut bir sebebi var mı diye. Kıskançlık arka plandaki potansiyel sebep. Görünürde bu olay niye kıskançlığa yol açsın? Onu anlayamadık. Hazır Resulullah sana misafir gelmiş. Yemekte diğer annelerimizden bir tanesi göndermiş. Harika bir şey olsa gerek. Vurup ha? Kendi evindeyse. Kendi evinde de olsa ne olur? Komşu yemek gönderince rahatsız mı oluyoruz? Benim kendi evime bu yemek mi olur falan mı diyoruz yani? Tam tersi. Bu komşudan da yakın. Hani benim evde yemek yok mu da seni niye göndereceğiz? E işte komşu gönderince öyle mi diyoruz? Benim evde yemek yok da niye mi gönderiyorsun diye. Ama tabii şey bir davranış, oldukça sert bir davranış. فَدَرَبَتْ بِيَدِهَا Vurdu eliyle. فَكَسَرَتِ الْقَسَعَةَ Ve kırdı çanağı. Çanağın içinde de sulu yemek yok, böyle şey yemek var. Yani diyelim ki bir kol, bir but böyle pişir, şey yapılmış, kızartılmış falan kuru yemek var yani. Anladığım kadarıyla. فَدَمَّهَا Resulullah da o çanağın iki parça olmuş. İki parçayı böyle bir araya getirmiş. Kırık olan çanağı. وَجَعَلَ ف۪يهَا الطَّعَامَ Tekrar yiyeceği de onun içerisine koymuş. وَقَالَ Ve demiş ki كُلُوا yiyin. Orada demek ki başkaları da var. Belki başkaları da Hazreti Ayşe'nin. Gerçi burada Hazreti Ayşe geçmiyor ama hadisçiler öyle diyorlar. Şeyini belki harekete geçirdi. Rahatsızlığını. Yani başkalarının önünde diğer bir yerden yemek gelmesi belki rahatsız etti, bilemiyorum. O başkaları kim? Yani yine yakın aileden, ya Hazreti Ayşe'nin annesi babasıdır ya Hazreti Peygamber'in diğer eşlerinden bir iki kişidir. Hazreti Peygamber çanağı birleştirip yiyeceği tekrar içine koymuş. Sakin davranmış yani. Sen nasıl kırıyorsun, ne yapıyorsun falan diye öfkelenmemiş. Yani beni kızdırdı biraz beni. Tamam, elleşme şimdi, üşütürsün iyice. Ben hem onu çıkardım, sen de onu kapatırsan hasta olurum. İki şey aynı anda. Ha. وَقَالَ dedi ki كُلُوا يِنْ وَحَبَسَ الرَّسُولَ Ve elçiyi hapsetti. Yani yiyeceği getireni alıkoydu, geri göndermedi. وَالْقَسَعَةَ Ve çanağı da alıkoydu. حَتَّى فَرَغُوا Ta ki millet yediler ve ayrıldılar. فَدَفَعَ الْقَسَعَةَ الصَّحِيحَةَ Hazreti Peygamber sağlam bir çanak vermiş yemeği getiren
elçiye. Kimle gönderdiyse yemeği. Ve habesel maksurata, kırık olanı da alıkoymuş. Yani biz kırdık, al sağlamını geri gönderiyor. Zaten başlığımız neydi? Bâbu izâ kesere kasâten, bir çanak kırdığında, o şey yani da herhangi bir şey, li gayrihi, başkasının bir çanağını yahut şeyini kırdığında diye bir bab başlıyor. Dolayısıyla ne olur? Kırdığında ona sağlam olanı verirsin gibi bir sonuç çıkıyor. Hazreti Peygamber de böyle yapmış. وَقَالَ اَبْنُ اَب۪ي مَرْيَمَ İbn-i Ebi Meryem dedi ki, اَخْبَرَنَا يَحْيَ اَبْنُ اَيُّوبَ Bize Yahya bin Eyyub haber verdi. حَدَّثَنَا حُمَيْدٌ Bize Humeyd anlattı. حَدَّثَنَا اَنَسٌ Bize Enes anlattı. عَنِ النَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem. O da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da demek ki hadisin ayrı bir tariki. İmam Buhari hadisin sonuna bunu eklemiş. Hadiste Hazreti Peygamber'in tavrı dikkat çekiyor. Sakince tavrı dikkat çekiyor. Demek ki bu tür olayların altından ancak böyle toleranslarla kalkılabiliyor. İnsanların ani tepkilerini tolere etmek, düzeltmek, yapıcı olmak. Böyle bir sahne yaşandığını görmekteyiz Resulullah'ın hanesinde. Demek ki kıskançlık dediğimiz şey kişinin faziletiyle, yani fazileti olsa bile insanlığı dolayısıyla devreye girebiliyor. Devreye girdiğinde de bunun yıkıcı sonuçları olmaması için tolere etmek, yapıcı olmak, düzeltmek. Hazreti Peygamber böyle yapmış. Normalde bir insan daha fazla tepki gösterir. Çünkü yiyeceği vurup devirmek, kırmak, kabı kırmak, bunlar çok şey davranışlar. Ama Allah'ın elçisi tolere etmiş. Nasıl? Ha, bilmiyoruz tekrarı var mı bunun diye. Yok yani tarihi de kastediyorum çünkü. Tarih. Bir olay yaşandı. Aha. Yani. Bir başkası böyle davranmazdı diyorsunuz yani. İlk ve sondur diye. Olabilir. İkinci eşinden söyle değil mi? Bu kıskançlık olay mutlaka büyük bir olay. Hı? Diğer eşinden gelmişse diyorum. Yani. Bir yemek ister tam o anda tam telle basmıştır. Yani benim eve sen bu yemeği özellikle gönderiyorsun. Kendini hatırlatıyorsun. Ben buradayım diye. Yemeğim. O nasıl anladıysa kadınca bir bakış açısıyla. Olabilir. Dünya hayatında Cenab-ı Hak bizleri وَجَعَلْنَا بَعْدَكُمْ لِبَعْدٍ fitne. Birinizi diğeriniz için, bazınızı diğerleriniz için fitne olarak kıldık diyor Cenab-ı Hak. Rabbim bu sosyal yapıyı böyle kurgulamış. Erkek, kadın, aile, aile içi kıskançlık, komşu, komşular arası kıskançlık, kardeşler, kardeşler arası kıskançlık, yani kuzenler vesaire hep potansiyel olarak belli bir sınavın içerisindeyiz. Duygularımız bizi hep belli bir çekişmeye davet ediyor. Aklederek bunu zapt etmemiz ve doğru davranabilmemiz gerekiyor. Sınav da bu zaten. Cenab-ı Hak daha yeryüzüne gönderirken قُلْ نَهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوهُ Dedik ki hepiniz inin oradan aşağı. Bazınız bazınıza düşman olaraktan, böyle bir düşmanlık potansiyeliyle sürekli boğuşuyoruz. Duygularımız bizi yeri geliyor. En çok sevdiğimizle bile karşı karşıya getirebiliyor. Dolayısıyla halim olmak, ivedi davranıp
daha büyük bir olaya yol açmamak adına Resulullah'ın gösterdiği tepki gerçekten muhteşem. Demek ki ancak böyle kaldırılabilir. Ama biliyorsunuz Resulullah da bir an geldi, artık yeter dedi. Ve o da tavrını ortaya koydu. Geçen derslerimizde mi okuduk? İlanda bulundu eşlerinden bir ay süreliğine, biri hariç. Gerçi o esnada o da eşi değil, cariyesi onun, Mariye ile birlikte o vakit geçirdi, eşlerine uğramadı bir ay kadar. Bu da aralarında, eşleriyle Hazreti Peygamber arasında ciddi bir olaya yol açtı. Konu hakkında ayetler nazil oldu vesaire. Demek daha da büyüyebiliyor yani, yer gelip bütün Medine çalkalanmış. Hazreti Peygamber eşlerini hepsini boşadı diye kızdı. Bunların da olmuş olması bize bunların olağan olduğunu öğretmesi açısından güzel bir şey. Çünkü biz tatsızlıkları olağanüstü saydığımız zaman daha büyük bir sıkıntıya giriyoruz. Halbuki bu tatsızlıklar yaşandığı zaman bunları olağan karşılayıp normal, belli bir rutin içerisinde bu tatsızlıklar olur. Kardeşler arasında da olur, eşler arasında da olur. Önemli olan bu tatsızlıkları aşabilmektir. Böyle yaklaşmak ayrı, bir de tatsızlık olunca kıyamet kopmuş gibi olağanüstü etkilenmek, tatsızlıktan daha büyük bir biçimde olayı karşılamak. Yani tatsızlığın boyutlarından daha büyük bir boyutta olaya önem atfetmek, bu daha yıkıcı sonuçlar olur. Nasıl olur? Nasıl sen böyle dersin veya nasıl sen böyle yaparsın? Nasıl sen böyle davranırsın diye. Normal o da bir insan, öyle davranabilir. Öfkesine, kıskançlığına girebilir. Normal annelerimizde bile görülebildi. Olabilir. Adam evinden çıkabilir. Bir süre ayrı yaşanabilir. Bunlar Hazreti Peygamber'in hayatında da var olan şeyler. Yani bugün işte diyelim ki ayrı yaşamaya kızdılar birbirlerine. Buna aileler çok büyük önem atfederlerse, çok vahim bir şey, korkunç bir şey oldu diye daha büyük olaylar yol açabilir. Olayın üzerine acilen gidip böyle sık boğaz ederlerse tarafları, bir bakmışsın bir süreliğine ayrı yaşamayı düşünmüşken ayrılığa olay evrilebilir. Hani ayrılığın kendisi de olsa yine kıyamet değildir. Onu da öyle görmek korkunç bir şey. Nitekim sürekli cinayet haberleri duyuyoruz bu anlamda. Bu toplum ayrılığa çok olağanüstü korkunç bir şey atfedince, bunu da bakıyorsunuz kadın tarafı kabullenemiyor yahut erkek tarafı kabullenemiyor. Kalkıyor eski eşini veya ayrılmakta olduğu eşini, bana bunu nasıl yaşatırsın diye katledebiliyor. Yani asıl olmaması gereken şey olmuş oluyor. Yani asıl korkunç olan şeye yol açmış oluyoruz. Halbuki olabilir, bir süre eşler ayrı yaşayabilirler. Taraflar birbirlerinden kızıp bir süre uzak durabilirler. Bunu Resulullah bile yapmışsa artık bizim bunu normal insan hayatında normal olabilir bir şey olarak görmemiz lazım. Hani birinde bir sefer olur, ötekinde iki sefer olur, üç sefer olur. Belki sayısı fark edebilir aileden aileye. Ama her ailede az çok bu tür tatsızlıklar olabilir. Bunları böyle karşıladıkça taraflar rahatlatmış oluruz. Yani özellikle ebeveynler, anne babalar böyle bir hadiseyi duyduklarında, olur yavrum, olur, mühim değil, gelir geçer, biz neler yaşadık falan dedikleri zaman, bu kez yeni aile fertleri, ha demek ki bunlar normalmiş, düzelebilirmiş diye olayı daha serin kanlı ele alabilirler. Ama onlar daha bir böyle feci karşılayınca, nasıl olur, nasıl sana bunu yaptı falan diye
annesinin evine gitmişken dönüşü daha beter olabilir, daha korkunç olabilir. Dolayısıyla çoğu bu anlamda işlenen suçlarda, cinayetlerde bireylerin yanlışları kadar toplumun bu yanlışa sunduğu katkı da, onların iradelerine eklediği, hani halkın deyimiyle gazlıyorlar diyorlar ya, bunlar da korkunç şeyler. Dolayısıyla Resulullah'ta bizim için güzel bir örneklik var. Allah'ın elçisinin bu ayetlere de konu olmuş olan davranışı olabilmiştir. Eşlerinden bir süre, bir ay azdı değil yani, hem de bütün eşlerinden ayrılmış ve cariyesiyle geçirmiştir o vaktini. Buradaki davranışında da Resulullah'ın nasıl derleyici, toparlayıcı, alttan alan tutumunu görmekteyiz. Yemeği tekrardan kaldırmış, kabı tekrardan onarmış, oradakilere buyurun yiyin demiş. Yani alayı normale getirmek istiyor. Öyle bir hadiseden sonra insanda iştah mı kalır diyeceksiniz. Ama derler toparlarsanız, tebessüm eder, güler bir yüzle hadi bunun da altından kalkalım derseniz bir şekilde düzelebilir. Sonra da yemek sahibine kırık çanağı değil, o da diğer eşi Hazreti Peygamber'in hangisiyse artık, sağlam bir çanağı göndermiş bulunuyor. Peygamber, senin o annemize bir ay gittiğinde mesleğe gelip gidiyormuş ama değil mi? Yani tam uzaklaşmıyor. Tabii ki. Sadece böyle ucuza da gitti. Evet. 2349 okuduk bunu. Geldik şimdi sıradaki hadisimiz. Yeni bir bab başlığı. Babun. İza hadama ha'itan, bir duvarı yıkarsa, fel yebni mislehu, onun bir benzerini bina etsin. ...2350 hadis. Haddesena Muslim ibn İbrahim'a, bize Müslim bin İbrahim anlattı. Haddesena Cerir ibn Hazim'in, bize Cerir bin Hazim anlattı. An Muhammed ibn Sirin'e, o da Muhammed bin Sirin'den. An Ebi Hureyre'de, o da Ebu Hureyre'den. Radıyallahu anhu, Allah kendisinden razı olsun. Kale dedi ki, Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Kâne raculun fi bani İsraila, İsrailoğullarında bir adam vardı. Yukalu lahu Cureycun, kendisine Cureyc denirdi. Bu herhalde daha sonradan George olan gibi bir şey herhalde. Harfler aynı, okunuş farklı. İnsan bu bizim George diyesi geliyor ama bu Cureyc yani. Fî savma'atihi, bu kendi savmasında, evi veya işte manastırı, ibadethanesi, böyle halktan çekildiği, ibadet ettiği rahip gibi bir şey bu. Orada namaz kılar, ibadet ederdi. Yukalu lehu Cureycun yusalli. Fecaethu ummuhu, annesi geldi bir gün kendisine. Fedaethu, çağırdı. Oğlum Cureyc diye nasıl çağırdıysa. Feebe en yucibaha, annesine cevap vermekten imtina etti. Çünkü o esnada namaz kılıyor. Fekale, kendi kendisine dedi ki, ucibuha, anneme mi cevap vereyim? Ev usalli, yahut namazıma mı devam edeyim? Muhtemelen içeride namazını kılıyor. Annesi de kapıdan kapıyı vurup duruyor. ثُمَّ اَتَتْهُ, sonra annesi geldi. فَقَالَتْ, ona dedi ki, onun hakkında dedi ki, اللّٰهُمَّ لَا تُمِتْهُ, Allah'ım onu öldürme, حَتَّى تُرِيَهُ, ta ki ona gösteresin,
vucuhel mumisati, kötü kadınların yüzünü, fahişelerin yüzünü ona göstermeden, yani onun fahişelerle başını derde sokmadan öldürme diye böyle beddua etmiş annesi, kızmış. وَكَانَ جُرَيْجٌ فِي صَوْمَعَتِهِ Cüreyc böyle savmasında, yani o ibadethanesinde, manastırında yaşayıp dururken فَقَالَتْ اِمْرَأَةٌ bir kadın dedi ki لَاَفْتِنَنَّ جُرَيْجًا Cüreyc'i fitneye uğratacağım. فَتَعَرَّضَتْ لَهُ geldi, kendisini Cüreyc'e bir şekilde gösterdi. Ona kendisini sundu. Kur yaptı, mur yaptı, neyse. Sonra fakellemetu Cüreyc'le konuştu ve teklifini yaptı. Feebe, ancak Cüreyc buna yanaşmadı. Cüreyc'i baştan çıkaramayınca kızdı. Feetet ra'iyen, varıp bir çobanın yanına gitti. Feemkenethu min nefsiha, kendisini ona sundu. Teslim etti kendisini çobana. فَوَلَدَتْ غُلَامًا bir çocuğu oldu ondan. فَقَالَتْ kalktı dedi ki هُوَ مِنْ جُرَيْجٍ bu çocuk Cüreyc'tendir. Cüreyc'in korktuğu birdi, iki oldu yani. فَأَتَوْهُ milleti Cüreyc'in aleyhinde kışkırttı. Cüreyc bana tecavüz etti diye. Onlar da kalkıp geldiler bunun manastırına. Sen misin bize din adamı suretinde görünüp gariban kızlara, kadınlara tecavüz eden diyerekten وَكَسَرُوا صَوْمَعَتَهُ manastırını başına yıktılar. فَاَنْزَلُوهُ çıkardılar onu oradan. وَسَبُّوهُ sövdüler, saydılar, tartakladılar. فَتَوَدَّعَ o da kalktı, abdest saldı. وَصَلَّى namaz kıldı. ثُمَّ اَتَ الْغُلَامَ sonra bu yeni doğmuş bebeğin veya çocuğun yanına geldi. فَقَالَ ona dedi ki مَنْ أَبُوكَ يَا غُلَامُ senin baban kimdir ey gulam, ey çocuk. قَالَ o da dile geldi, konuştu. Dedi ki اَرَّعِي çoban. Halk bu durumu görünce, yaptıkları yanlışı görünce, ne kadar büyük bir haksızlık içerisinde olduklarını, bir iftiraya inanıp masum bir adam böyle rezil rüsva ettiklerini, yapısını yıktıklarını görünce kalu dediler ki nebni savma'ateke min zehebin senin manastırını biz artık altından bina edelim. Kale dedi ki la, hayır olmaz, illa min tînin ancak çamurdan, eskisi gibi yine çamurdan benim manastırımı bina ederseniz onu tazmin etmiş olursunuz. İmam Buhari'nin attığı bab başlığı اِذَا هَدَمَ حَائِطًا bir binayı yıkarsa veya bir duvarı فَلْيَبْنِ مِثْلَهُ onun benzerini bina etmeli demiş. Bu hadisi de buna dayanak olarak gösteriyor. Yıktığın yapıyı aynıyla imar etmelisin. Evet, 2350 nolu hadis böyleydi. Allah Azze ve Celle benzeri bir sahneyi malum Kur'an'da yine zina iftirasına uğramışken Hazreti Meryem'le ilgili anlatır. Onlar nasıl böyle bir çirkin iş yaptın? مَا كَانَ أَبُوكِ اِمْرَأَ سَوْءٍ وَمَا كَانَتْ أُمُّكِ بَغِيَّ senin annen kötü bir kadın değildi. Baban kötü bir adam değildi, annen çirkef bir kadın değildi. Sen böyle bir işi nasıl yaptın diye Hazreti Meryem'e yüklenirken
Cenab-ı Hak'tan Hazreti Meryem'e çocuğu al ve şehre git. Ama konuşma. Fakuli inni nazartu lirrahmani savman. De ki ben Rahman adına bugün konuşma orucuna girdim. Felen ukellimel yevme insiyya. Bugün hiç kimseyle konuşmayacağım. Hazreti Meryem konuşma orucunda olduğunu ima ile söyleye dururken onlar da ona bağıra çağıra yükleniyorlardı. Güya bir de mabette yetiştin, işte şöyle kızsın, böyle kızsın, ne işler çevirmişsin. Bak bu kucağındaki işte, ona da ne diyorlar tahmin edebilirsiniz. Böyle ağır bir şekilde onu kınarlarken, tam da Cüreyc'inki gibi bir sahne işte. Cenab-ı Hak Kur'an'da kâle dedi ve Hazreti Mesih'in konuştuğunu haber verdi. Kâle inni abdullahi dedi ki ben Abdullah'ım, Allah'ın kuluyum. Ve Hazreti Meryem'i aklayan konuşmada bulundu Hazreti Mesih. Tabii böyle hadiste anlatınca birileri burun kıvırıyor. Ancak Cenab-ı Hak ayette şey yapınca ya mecburen kabul etmek zorunda kalıyor ya da hani hadiste yaptığını kaldıratı ayette yapamayacağı için bu kez ayeti tahrife kalkıyor. Bildiğiniz tahrif ediyor. Hani kaldır atmaya, tabii kaldır atanı da var. Bir yolunu bulup 3, 2, 4 sayı tutmadı, bunu atalım diyeni de çıkıyor tabii. Peki devam edelim. 2350 no'lu hadis. Halbuki biz biliyoruz ki bebeğin var edilişi, bebeğin konuşmasından daha büyük bir ilahi gücün eseridir, sanatın eseridir, kudretin eseridir. Her şey Yüce Yaradan'ın bir ayeti olmak üzere dehşet bir mucizedir. Varlığımız da bunun bir parçası. Dolayısıyla büyütünce konuşturanın küçükken konuşturması mı acayip kaçıyor? Onu var eden kudretin var edişi onun çok çok fevkinde bir mucize, çok çok üstünde bir mucize. Böylece Zulümler kitabını, yani bu Buhari sahihinin içerisindeki kitaplardan bir tanesi, bitirmiş olduk. 47. kitap geldi şimdi. Sahihin bölümlerine kitap diyor İmam Buhari. Yeni bir bölümdeyiz artık. Kitab-ı Şerikati, şirket kitabı veya şerika kitabı, yani ortaklık kitabı. Müşterek iş yapanlar, kısa uzun vadeli iştirak içerisinde bulunanlar, buradan belli mesajlar var herhalde onlar için. Resulullah'ın hayatında buna dair bilgileri bu bab altında. Biz bunlara alel ebvab kitaplar diyoruz. Yani işte konu başlıkları, kitap, bölüm, bab altında hadislerin toplandığı kitaplar. Buhari'nin sahihi de böyledir. Ama biz bir hadis kitabı daha okuyoruz. O alel ebvab şeklinde değil biliyorsunuz. O kısımlar ve çeşitler üzere yazılmış. Orada konu başlıkları yok. Kısım formülleri var ve altında çeşit formülleri var. Değişik bir kitap. Bir de bunlardan ayrı şey, hadis kitapları içerisinde işte mucemler var, müsnetler var. Daha ziyade artık konu üzere değil de isnat üzere sıralanmış hadisler. Falancadan gelen hadisler diye sıra sıra hadisler. Sahabilerden gelen hadisler falan. Orada da hiçbir konu düzeni yoktur. İsnadı üzerinden, diyelim Hazreti Ebubekir'den gelen hadisler diye müellif kendi eline ulaşan bütün senetli hadisleri sıralı bir şekilde verebilir. Sıradaki bab başlığımız, ilk bab başlığımız bu ortaklık kitabı içerisinde. Bu bab içerisinde. O zaman çok uzun değil bu da. Bâbu şerikati, ortaklık fit ta'ami, yemek konusunda.
başta buğday vesaire şu bu olmak üzere. وَالنَّهْدِ ve kumanyalarda ortaklık, yani yolculuktaki yiyecekler de ortaklık. وَالْعُرُودِ ve parasal olanın dışında emtia üzerinde, ticari emtialar da dahil olmak üzere ortaklık diye bab başlığı atmış İmam Buhari. Ortaklık olunca tabii en büyük sorun kısmet, kısma, yani paylaştırma. Çünkü bir araya getirme, bir de bunun ayrılması var. Nasıl taksim edilecek? وَكَيْفَ قِسْمَةُ veya akar da taksim ediliyor biliyorsunuz. Gelir de sürekli taksim edilmeli. وَكَيْفَ قِسْمَةُ مَا يُكَالُ وَيُزَنُ tartılan ve ölçülebilenler nasıl taksim edilir? مُجَزَفَةً مُجَزَفَةً olabilir mi? Yani göz kararı. اَوْ قَبْدَةً قَبْدَةً yahut avuç avuç olabilir mi mesela? لَمَّا لَمْ يَرَ الْمُسْلِمُونَ فِي النَّهْدِ بَأْسًا Müslümanlar nehde pek sıkıntı görmediler. Nehd dediğine kumanyalar. اَنْ يَأْكُلَ هَذَا بَعْضًا وَهَذَا بَعْضًا Mesela bu kumanyanın bu kısmını yer, öteki kumanyanın öteki kısmını yer. Burada bir sorun çıkmadı. Kumanyada bakmışsın adam yumurtayı seviyor, yumurtalı kısmı yemiş. Öteki patates seviyor, patatesi yemiş. Hani her şeyi ortak yiyeceğiz gibi bir şey. Sen ne yersen yer. Rahat olur, davranılır. Burada hak geçiyor mu, günah işliyor muyuz sorunu var. Yok, nehette Müslümanlar bir sorun görmediler. Ortak kumanyalarını rahat yediler. وَكَذَلِكَ مُجَازَفَةُ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ Peki aynı şekilde midir? Yani altının ve gümüşün mücazefesi yani. Burada da göz kararı bir paylaşım olabilir mi? وَالْقِرَانُ فِي التَّمْرِ Konu ta şeye kadar gidiyor. Hurmayı yerken eşleştirmeye kadar gidiyor. Yani müşterek diyelim oturduk yemek yiyoruz. Ben hurmaları çifter çifter götürüyorum. Siz teker teker alıyorsunuz. Bir sorun var mı? Buraya kadar bir bab başlığında, bunlar hepsi bab başlığına İmam Buhari'nin iliştirdiği tali konu başlıkları. Şimdi hadislere geçeceğiz. Bu söylediklerin hepsinin cevabını muhtemelen bize hadisleri okuyunca bulacaksın demek istiyor. Çok ilginçtir İmam Buhari'nin bu tarzı. Diğer kitaplarda yoktur. Yani diğer kitaplarda hüküm, hele İbn-i İbban'da böyle daha hadisi okuma, hükmü al git yani. Hükmü sana baştan verir, olay budur diye. Eğer hadisi okuduğunda biraz kafan karışacak olursa bir sonraki hadisle yine kendi hükmünü hatırlatır. Bak benim dediğimden başka bir şey anlamamalısın diye. Çok sağlam bir hocalığı vardır. İmam Buhari serbest yaklaşır. Konuyu neredeyse başlık düzeyinde nötr atar. Çoğu zaman var birkaç istisnası ama çoğu zaman başlık olarak atar. Cevabını sen hadisten bulursun artık demeye getirir. Yani bu da okuyucusuna duyduğu saygı o dönem açısından çok ileri düzeyde bir yaklaşım. Bugün bile müellifler okuyucularına bu denli saygıda bulunmaz. Konuyu tek taraflı, hiçbir şey yapmayan tek taraflı giydiriyor. Yani bir yöndeki argümanları sıralıyor okuyucuya. Antitezin argümanlarından hiç sezdirmiyor, onu şartlandırıyor. Hiçbir şey yapmayan. Halbuki karşılıklı tezi antitezi işlemeli, kararı okuyucuya bırakmalı. En sağlıklı yol bu olsa gerek. Hocam, İmam Buhari'nin başlıkları, bazı başlıklarını biz içinde hadis olmadığını görüyoruz. Ben bir yerden dedim, İmam Buhari'nin bu başlıkları zaten ondan önceki hadislerde de böyle başlıklarla bir kitap dizilimi vardı diyor. Yani niye boş olan bir başlığı atsın ki? Daha önce de söyledik, başlığı koyduğu halde altına hadis koyamadığı için, yani düşündüğü hadisi, düşündüğü hadisleri o düzeyde bulmadı ve sokmadı kitabına, başlığı da öylece bıraktı. Sonrakilere mesaj veriyor. Hayır, bu başlık altındaki hadisleri buraya koyamadım diye. İşte
ben sana hadis göremedim demek. Mesajı veriyor tabi. Gelelim 2351 nolu hadise. Haddesena Abdullah ibn Yusuf'a, bize Abdullah bin Yusuf anlattı. Akhbarana Malikun, bize Malik haber verdi. An Vahb ibn Kaysana, o da Vahb bin Kaysan'dan. An Cabir ibn Abdullah radıyallahu anhuma, o da Cabir bin Abdullah'tan, Allah kendisinden razı olsun. Hem de babasından. Ennehu kâle, demiş ki Cabir, ba'sa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ba'sen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kısım insanları gönderdi. Gazve için, gaza için veya sefer için. Ne yöne? Kıbele sahili. Sahil yönüne. Fe'emmere aleyhim Ebu Ubeyde ibn el-Cerrahi. Başlarına da Ebu Ubeyde bin el-Cerrahi emir kıldı, komutan kıldı. Vahum, onlar selâthu mi'atin, ve bunlar toplamda sayı 300 kişi, az değiller. 300 kişilik bir ordu o gün için. Cabir diyor ki radıyallahu anhu, ve ene fihim, ben de aralarında varım. Fakharacına, yola çıktık. Hatta izâ kunnâ bi ba'dit tariqi, yolun bir kısmındayken, feniyezzâdû, yiyeceğimiz bitti veya azaldı. Fe emara Ebu Ubeyde'te, bunun üzerine Ebu Ubeyde emretti, bi ezvâdi zâlikeş ceyşi, kimin elinde ne kadar yiyecek varsa, ne kadar yiyecek kaldıysa daha doğrusu. Fe cumya, bunlar toplandı. Zâlike kullu, hepsi bir araya getirildi. Fe kâne mizvâdeyi tamrin, iki dağarcık hurma ortaya çıktı. فَكَانَ يُقَوِّتُنَا كُلَّ يَوْمٍ قَلِيلًا قَلِيلًا, her gün bize azıcık azıcık veriyordu o hurmadan. حَتَّى فَنِيَا, ta ki o kadar azaldı ki, فَلَمْ يَكُنْ يُصِيبُنَا اِلَّا تَمْرَةٌ تَمْرَةٌ, sadece adam başı birer hurma düşüyordu günlük. فَقُلْتُ, diyor ki, dedim ki, muhtemelen Cabir'den bunu dinleyen ravi, dedim ki وَمَا تُغْنِي تَمْرَةٌ, bir hurma ne işe yarar bir adama bir günde? فَقَالَ, bana cevaben dedi ki لَقَدْ وَجَدْنَا فَقْدَهَا حَيْنَ فَنِيَتْ, o da bitince ne kadar önemliymiş anladık. Yani ne diyorsun sen ya, o bir hurma, onu da kaybedince, o da bitince, o bir hurma meğer bizi ayakta tutuyormuş. Kale, diyor ki thumma entehayna ilel bahri, böyle aç sıkıntı içerisinde denize vardık. Denize vardığımızda sahilde fe izâ hutun, orada büyük bir balıkla karşılaştık. Mislu zaribi, bir tepe gibi bir balık yani. Küçük bir tepe kadar büyük bir balık. Demek ki bir balina vurmuş sahile. فَاَكَلَ مِنْهُ ذَٰلِكَ الْجَيْشُ, ordu balığı yemeye başladı. ثَمَانِيَ عَشْرَةَ لَيْلَةً, 18 gün boyunca balığı yedik diyor. 300 kişi 18 gün boyunca gelip gidip balığı yemişler. Tabi geriye kemikler kaldı. ثُمَّ اَمَرَ اَبُوْ عُبَيْدَةَ, sonra Ebu Ubeyde komutanları onun, onların bi dıla'ayni min adla'ihi, bu balinanın iki kaburgasını bir araya getirin demiş. Bu fenusibe, bu iki kaburgayı böyle dikmişler, kaldırmışlar ayağa. Thumma emra bi rahiletin, sonra yüklü bir deve binicisiyle beraber gelsin demiş. Feruhilet, hazırlanmış o deve. ثُمَّ مَرَّتْ تَحْتَهُمَا, ve o iki kaburganın altından geçmiş. فَلَمْ تُصِبْهُمَا, deve kaburgaya, ne deve ne de birincisi kaburgaya değmemiş. Ha? Demek ki bayağı bir şey,
iki kaburga bir araya gelince deve altından rahat geçiyorsa hakiki bir balinayla karşı karşıyayız. Beş tonluk bir balina. Evet. Ha, balinanın 5 tonu da vardır, 200 tonu da vardır. Öyle balinalar var ki. 5 ton dediğiniz ne? İyi bir montofon, boğa, 1 ton 2 ton. Yani 5 tonluk balina ufak bir balina. Timsah kadar bir şey. Bence daha büyük bir şey burada. Hatta bildiğim kadarıyla bunun etinden bir miktar da alıyorlar yanlarına. Ve getirdiklerinde Resulullah da yiyor. Yani diyorlar böyle bir şey denk geldi. Hı? Kurutuyorlar. Kurutuyorlar. Onların tek yöntemi kurutma. Eti kurutuyorlar. Öyle yiyorlar. Seriyorlar güneşe. Kuruyunca biliyorsun artık bozulmuyor. Normal kırmızı ette de yapıyorlar bunu. Evet. Balina gemiye falan vurduğu zaman boğazına böyle geminin tamamı gitmiştir yani. Demek ki ne kütlesi var ki? Evet. Şimdi buradan ne çıktı? İmam Buhari bize ne anlatıyor burada? Yani bununla bak başlığı arasında bir ortaklık meselesi vardı. Ha, bunların kumanyaları tükenince birleştirdiler kumanyalarını, tekrar pay ettiler, paylaştılar, müşterek yediler. Bunu sanıyorum bize anlatıyor. Burada bir sıkıntı olmadığını, milletin her birinin fert fert bireysel gözüken kumanyalarını müştereken bir araya getirip paylaştırmaları bir sakıncalı duruma yol açmadı. Onu gösteriyor. Sıradaki hadisimiz 2352 nolu hadis. Haddethena Bişr ibn-i Merhumin, bize Bişr bin Merhum anlattı. Haddethena Hatim ibn-i İsmail'e, bize Hatim bin İsmail anlattı. An Yezid ibn-i Ebi Ubeyde'te, o da Yezid bin Ebi Ubeyde'den. Yalnız Ebu Ubeyde radıyallahu anh hakikaten enteresan bir şey yapmış yani. Balina'nın boyutlarını hafızalara kazımış bu yaptığı olayla. Yani normalde oradaki bulunanlardan her biri balinayı işte tepe kadar büyük, çok büyük ne deselerdi çok iyi ifade edemeyeceklerdi. Ama iki kaburgasını diktiğin zaman altından deve geçiyor, değmiyor olunca artık eminim bu işten anlayanlar bu balinanın boyutlarını yani rahatlıkla kestirebilirler. İki kaburgası arasından deve süpürüp geçiyor. Hocam kemikleri hesap dışı bıraktım. 2 kilo kemikler sevdiğinde 10-15 ton arasında gelen bir ayı. Tabii kemiği yemiyorlar hoş değil mi? Eti yiyorlar sadece. An Yezid ibn Ebi Ubeyd'in, o da Yezid bin Ebi Ubeyd'den, an Selemete radıyallahu anhu, o da Seleme'den, Allah kendisinden razı olsun. Kale dedi ki, haffet ezvadul kavmi, milletin ezvadı yani yiyecekleri, zatları, haffet hafifledi, bu bir sefer esnasında herhalde, ve amleku ve artık fakir düştüler. Yani bu yolculukta fe'etevun nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme fi nehri iblihim, ve Nebi sallallahu aleyhi ve selleme gelmişler, demişler ki müsaade edersen develerimizi kesip yemek istiyoruz, acıktık. Fe'ezine lehum, o da müsaade etmiş, izin vermiş. Fe'lekiyehum umaru, onlar bu izni alıp develerini kesmeye davrandıklarında Hazreti Ömer bunlarla karşılaşmış.
فَأَخْبَرُوهُ Sormuş tabi onlara. Onlar da haber vermişler ki Resulullah'tan izin aldık, develeri keseceğiz. فَقَالَ Demiş ki مَا بَقَاءُكُمْ بَعْدَ اِبِلِكُمْ Develerden sonra siz hayatta kalabilecek misiniz? Yani yüklerinizi kim taşıyacak, bu yolculuğu sürdürebilecek misiniz? Deveyi yediniz, karınlarınızı doyurdunuz, sonra daha beter duruma kalacaksınız. فَدَخَلَ عَلَى النَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem Varıp Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına girmiş. فَقَالَ Demiş ki, Ya Resulallah, Ey Allah'ın Resulü, مَا بَقَاءُهُمْ مَعْدَ اِبِلِهِمْ Develerden sonra bunlar da kalmaz. Develeri kestiler mi? Bunlar da ölürler sonrasında. Yolculuk zor. فَقَالَ رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّ اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, نَهْدِ فِي النَّاسِ İnsanları çağır. فَيَأْتُونَ بِفَضْلِ اَزْوَادِهِمْ Herkes elinde ne kaldıysa yiyecek alıp getirsin. فَبُسِطَ لِذَٰلِكَ نِطَعُنْ Bunun için bir sergi yayıldı yere. وَجَعَلُوهُ عَلَى النِّطَعِ Ve bunu sergilerin üzerine koydular. Herkes getirdi, ne kaldıysa getirdi, sergilerin üzerine topladılar. فَقَامَ رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّ اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalktı. فَدَعَى وَبَرَّكَ عَلَيْهِ Duada bulundu ve bereket diledi Allah Azze ve Celle'den bu yiyecekler için. ثُمَّ سَوْرَ دَعَاهُمْ بِاَوْعَيَتِهِمْ İnsanları çağırdı, herkes kaplarıyla geldiler. فَحْتَثَ النَّاسُ حَتَّى فَرَهُ İnsanlar elleriyle kaplarını doldurdu, doldurdu, doldurdu. Ta ki herkes kabını doldurup dağıldı. ثُمَّ قَالَ رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ Böylece herkese tekrardan kaplarını dolduruncaya kadar yetişince Allah'ın elçisi salat ve selam kalktı. Dedi ki eşhedü en la ilahe illallah tanıklık ediyorum ki Allah'tan başka bir ilah yoktur. Ve enni Resulullahi ve benim onun elçisi olduğuma tanıklık ederim demiş. Salat ve selam üzerine olsun. Bu tür hadiseler yani siret içerisinde gördüğünüz gibi sahih hadislerimizde de epeyce yaşanmıştır. Ancak bunları normal meal derslerimizde geçen ve hele hele bugünlerde işlediğimiz bu Kureyşlilerin, müşriklerin şu olmazsa iman etmeyiz, bunu getirirsen ancak iman ederiz şeklindeki sipariş üzerine iman etmek üzere şart koştukları mucize talepleriyle karşılaştırmayalım. Bunlar müminler. Allah Azze ve Celle onları Bedir de nasıl teyit ettiyse, bakın bu yolculukta nasıl teyit ettiyse, bu tür harikulade olaylar ile bunlara değişik hissi mucizeler yaşatmıştır. Bunların hiçbirini inkar etmiyoruz. Ama müşriklerin iman etmek üzere dayattıkları türden herhangi bir şeyin Resulullah'a verilmediğine dair hem sünnetin tanıklığı var, sahih hadislerin. Genel olarak tabi hem de Kur'an ayetlerinin açık ifadesi var. اَقُولُ قَوْلِ هَذَا وَاَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظ۪يمَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ رَبَّنَا لَا تُؤَخِذْنَا اِنْ نَسِيْنَا وَاَخْطَأْنَا رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا اِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِنَا رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا أَنْتَ مَوْلَانَا فَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ وَالسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ تَعَالَى وَبَرَكَاتُهُ